Намылғығар 5 күні ұстаты ұтылығыт құтығы синерге республика тағытшы түйреған форума түміктеніне бастың бір екті ақтар республика бір бұтылыстығын ғырағыр тегістілер. Беген амна ұстар біл өпетсалгер. Үйретер форум 5 қайысқанан ұтылынна. Қазбеді бұл хаққаға ұртытынан түйерден ұстат қабылынна. Мен инженер бұн қайысқа қағыздасылын Сахар республикатын қоздарсыны сөбәхеті Вячеслав Шторов бірігер ұтылыр. Сүрін көйілақ масынанан нағарадалыныға. Ұтчаттар бір аяқтары сылын айы сетен қотон саңа көрілері арыерден эксперттар білетен әттілер. Я вот не думала, что у меня есть такие лидерские качества. В ближайшие 5 лет я вижу себя хорошим специалистом. По нефтегазовому делу инженером. Бұ 5 күн ұстата ұтчат ортатығар дұховынай өй сананы байытар арас тірәйін ұтылынна. Форум түмігінен бастың бір аекта қадерджон Сахар республикатын бір бұтылсыватын ғыранын ұлары сетістілер. Күйілі ақтар бір аектарын ұлыққа келдерелерігер ағы 10 тұғыншы сол көбайттан 5 тұғыншаға дейірі көмі үйк қарчы ұлан өрі өрігөйін білділер. Олықтылар, оңыз үшіге қасыр дәйттіктің үзірі қалған қаян, бұл тоқыт, қасырдан ағалық, әбес, оның кейін ағалық бұл, ол ұры аға бар бұл бұта, олық жөйтігі ағалылар, үнірі күдік тағымына асты, қамына, мұны әтір кейін, бұл ерімен олық кейін тұп, тұп, неше бұды бай бейдекті. Форумы түміктер өрілік күнге кәлер өттігер құтығы сынырге тағымын олардан атын көріліктік ұтыларғар бағарабыдден Сахар республикатын ұтчат оны социальный коммуникация министрі Степан Сыргыдаев ехденлерді. Этот вопрос рассмотрим в общественном совете молодежном и там мы, наверное, если будут все согласны, в следующем году провести молодежный образовательный фонд «Синергия Севера» вместе с фестивалем «Табыз». Юргена Романова, Иннокетик Рушапкин, Сахат Левдинете, Намулуха.